ngashidi aise soibum ama kanghau ngauge si soibum je kanghau ngauge duga japani koi marum si thong doine palak siga si mana siga thongani sina soibum ngaubagi ne mithi mato leire akoi da hode hekchabani sina singhi ne singhi se soibum da haijal laga tingba se yam phai haye che thum chi thum ne ꯊꯥꯕꯗ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝꯁꯦ ꯊꯨꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯕꯤꯔꯤ ꯕꯤꯔꯤ ꯅꯩꯕ ꯁꯤ ꯊꯨꯝꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯩꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯔ ꯁꯤ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯝꯕꯩ ꯃꯍꯤꯗꯨꯅꯦ ꯁꯤ ꯇꯤꯡꯉ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ sina soibumsu sinbasu phai hai aduga thotsu thole hai adubo ahauba soibum ne sidi ngasai tinga ga singhi da thamba soibum do ne se lakhatlani huje kangna sungalaga hapchalani mari mangarakni samdoise madi sengna samdragadi soibumse mahausu wali duga sinju sille sigi mahi sigumbase iru tarakandani futlani soibumse huje iromba su khara lauthok yare ngaubagi su oiba yare huje makhan ani tawrage iromba ama tangho ama duga si iromba gi yendem se khara haphoge thau hairage ngasai si se chili powder ne machu ne moro su bane ngari machet kitang hapane aina si sing tingjan ge si mithiga tegudani machan alu du ding ngasai aina futpada hapkhre si hana kitang ngau hoge hawai thak si masagi thitpa mahi dune
Morok tikpa. Palakse thage. Sagi. Palak to. Yarani. Padigom thakchal lage. Sida loisal lage. Soibum amuk ngaurage. Ngaudore. Ai hana soibum je phutokre. Sina ai ngasai phutpaduda irombagi khara lauthokhaure duga sina hujik ngaurani hana phutokrabanina khadi thunadi mullani soibumdo mo ngaurage si mithi macam alu sidi ngasai ai futte alu sidi dum hapsal lage huji hana do futragadi soibum hana ngaugadabane ai soibum phut laurabanina alu se hana ngauge morok thum si okharoi alu se ngasai aina futtana tawhibanina soibum sina hafet cover tawra si omjalla thamani sumaina soibumgi manam se nungsi tu alu se mulle kupna soirabanina ado soibumgi ngaha ngaugige perek perek kakpe ba madi ngauba kanda sina ngaugige yam haurani soibum se manam jam nungsiye haurani yarni sida off tawrage soibum se yam haurani aigi icha singna yam pamani soibum kangkhausi ngasagi soibumdo phutpadagi aina lokhthoga iromba kha tawre angauba leire japanese quail marumdo leire palaka thongbadu duga si chingi u hawai matone yam haubane duga sina uchinjak marune si soibum iromda yam chana jabane kanghogdane hen chanai dagi sina padigom nakupine yam haurani ngasidi ngasigi aina semjaba mathel loire yam haurani soibum kanghau soibum ironba Japanese quail marum thongba ai icha singi ngasi aina semba mathel asigidamakta di loijare matang sida